Assalamualaikum, kembali muncul dengan video-video campur aduk ya. Oke teman-teman subscriber dimanapun Anda berada, ini kita penasaran dengan power mungil ya. Sekarang mungkin sudah banyak di pasaran, mungkin power kelas D dalam bentuk kecil yang mungkin kalau di online harganya sekitar 3.500 ya. Ini kalau beli offline di toko terdekat 7.000-an. Nah ini cuma untuk 5 volt, dia disuplai 5 volt, kekuatannya 3 watt, stereo. Ini udah stereo. Ada yang bervariasi, ada yang 60 watt, 50 watt. Nah sudah praktis kayak gini. Saya penasaran suaranya seperti apa. Kita bebani dengan speaker ini, berapa inci ya ini, kecil 6 ada nggak ya, 6 mungkin 6 itu. Oke, seperti apa suaranya. Ini serinya, ini power stereo. Nah, 5 volt, inputnya sebelah sini, ini ya input, ini output speaker. Saya nggak fokus ya. Nah, kita fokuskan dulu biar kelihatan. Gambarnya kayak gini. Ini serinya seri berapa nih, PAM 8403 serinya guys. Oke, kita coba langsung aja ya, kita putarkan musik. Putarkan musik dulu guys. Kok rewel musik ini. Nggak pakai. Ini masih tak pakai sebelah guys, mono ya. Saya tambah ya volumenya ya. Nah kayaknya cukup. Power segede ini cuma suaranya untuk di ruangan sudah cukup menggelegar ya. Bayangkan gedenya segini diberi supply 5 volt ini. Nah ini supply-nya sebelah sini, nih supply-nya. Tambah lagi volumenya.
mantep guys, ini cuma 3 watt, harga 3,5. Nah, cuma sudah menghasilkan suara ya cukup keras kalau untuk musik-musik di dalam ruangan itu. Seri PAM8403 ya, silahkan searching di online shop mungkin ya, serinya itu banyak yang jualan, mungkin bisa nyoba yang ada yang seri 50 watt, 60 watt, bahkan 500 watt, kecil mungil, cabai rawit tapi ya. Itu sedikit sharing, siapa tahu pengen membuat unen-unen alias musik-musik sederhana bisa pakai IC alternatif power kecil-kecil seperti ini. Thank you, sampai ketemu di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.